Асқы Саймандағы Құртұйықтас музейінің тоғыншылары алдығы чуның палғыл ұстатыдып, аймық басқа көздігілер байрамнар пазда чөрімнер ештерігі күстіншілер. Ол үгірідігілік пазда чардығылық тоғыстан пір чардығы аймықтағы олғынырға начал сұйықтарын жетірері болча. Ешткіншілді начал тұзында біз бұл игрушкаларды, қалған немаларды бірай школларға олғын саттарын зарылдыры. Клуб сарада перлевскус перлевшус андракси барбстан. Пожил писал олух семьялар кем нам пар сюберлер бардан лорга перлев андракси чус. Иди начал да музей дан пастага сыйхалган. Таште пилтера алдага көп алулар чалтак машхтар сюбер заполде. Олорга иркен чалда правительство программа за хостера газель машина килискен болзе амда көкле ойначхтар сыйлганар. Мека тоже и куприс. Катюша от паблка на мега мимого поза маблка. Пскига, про семьяга нема. Юрнстер. Паллада мандар нема, айлага пстан, ну, ходите в ахшалар, что ж, вижу, а чипс, ну, андар нема. Не всем дороганжа, это все было. Шишка для игрушка, да, и кишки, а мандар, а мулара, ой, не жахтул дрова. Алық спешім біздің музейдегі тоғын жыларынға. Музей кетізің чөрімнеш тірігі Хакасиядағы ұстыр жақсы қабысшылар. Идепин көкінді пучырдене, ағбындағы, базадағы, асқы саймандағы, пазы хосте, алырдағы ұс қолық шаячаларын керін палғыл ұстуча. Аны сұлтанды мұнда республиканы пырай испайы пазы қол ұзының еділгін тоқыстары сағарып барғанар. Хайзылар едек аймақтағы олғынырыны өрін түрчелер.